kuidas teile tänane publik tundus? No suurepärane, selles mõttes, et see oli nii lahe ja soe vastuvõtt, et ma poleks arvanud, et nii palju inimesi tuleb ja kõikidel olid peaga sõrad peas, et no see on ainult rõõm ja mul on nii kahju, et mul on kolm plaati oli nende jaoks kaasas, et tegelikult mul on selline tunne, et kogu see publik oleks seda plaati väärt, et aga no ma ei saa midagi teha, ma pidin tegema oma valiku, et siis ma viskasin nendele selle plaati niimoodi erinevatesse kohtadesse. Kuidas plaadi esitus läks ja kas jäid sellega rahule? No muidugi jäin, väga hästi läks, väga palju rahvast oli ja jällegi, ma ütlen, et mida hämmastab see, et nii paljudel inimestel on laulusõna peas, et see on nagu, ma ei tea, ma ei ole parem seda märganud, aga mulle tundub, et siis raadiod on palju laule mänginud, et inimesed neid laule nii hästi teavad, et see on tore. Mis on tulevikuplaanid? Tulevikuplaanid, hetkel on plaan tutvustada seda albumit erinevates Eestimaa linnades, viia enda muusikat inimesteni ja jah, ongi esineda palju ja tutvustada. Ma usun, et järgmisest aastast lähevadki mu plaanid natukene Eestist välja. Proovin teha koostud erinevate muusikaprodutsentidega Eestist väljaspool, nii et ma arvan küll, jah. Kas on keegi silmapiiril ja kuidas on lood pereloomisega? Silmapiiril, jah, on küll tegelikult mõned kontaktid loodud juba, et noh, varan veel öelda, mis seal tuleb, ma loodan, et tuleb midagi head. Ja pereloomisele hetkel ma ei mõtle sellepärast, et ma ikkagi olen otsustanud lauljakarjääriga võimalikult kaugele jõuda ja ma arvan, et ikkagi lapse saamine ja iga nädala vahetus laval esinemine ja mööda Eestimaad ringi sõitmine ka päris kokku ei käi, et laps vajab ka oma hoolitsust ja ei saa nagu lapse arvelt sellist asja teha. Millega vabal ajal tegeled ja mis on sinu hobideks? Ma arvan, et ma ikkagi tegelen suhteliselt palju muusikaga, lugude kirjutamisega. Mul on uus hobi, mul meeldib DJ-indus näiteks, et ma harjutan kätt. Mis ma veel teen? Siis mulle meeldib väga ujumas näiteks käia, meeldib käia joogas, väga süksed tegemised. Ja mulle meeldib rohkem asju ise teha. Ja ma usun, et kui sa teed asju ise, siis need asjad on unikaalsed, et siis ei ole kellegil teisel samasugust asja seljas. Kuidas tänane pidu meeldis? Väga äge. See oli päris huvitav selles mõttes, et oli täna esimene. Kuidas tänane pidu meeldis? Väga lahe oli. Jah, et väga äge oli, et muusika oli mõnus ja kõik oli hästi tore.